y Daith. Rwan ta am y munudau sydd yn weddill, da ni'n dod at y diwedd y Daith. Am 6 bore dydd Sul, 6 pregeth, dwi wedi bod yn dilyn, neu da ni wedi bod yn dilyn y Daith efo'n gilydd. Y teitl yr bregeth y bore yma ydy Pererin wyf, sydd yn eiriau cychwynnol emyn, Pererin wyf mewn anial dir. Dyma, dwi wedi gwneud y darlleniad eto. Na i wneud y darlleniad. Hebreau 12. Oes mae tyrfa enfawr o'n cwmpas ni yn dweud mai trystio Duw ydy'r ffordd orau i fyw. Felly, gadewch i ni gael gwared a phopeth sy'n ei dal ni nôl, yn arbennig y pechod sy'n denu'n sylw ni mor hawdd. Gadewch i ni fod yn benderfynol o ddal ati, a rhedeg y ras sydd o'n blaen i'w diwedd. Rhaid i ni hoelio'n sylw ar Iesu. Fe ydy'r pencampwr a'r hyfforddwr sy'n perffeithio ein ffydd ni. Mwyn profi'r llawenydd o'i flaen, dyma fe'n dal ei dir ar y groes, gan wrthod ystyried y cywilydd o wneud hynny. A bellach mae'n eistedd yn y sedd anrhydau ar yr ochr yn dde i orsedd Duw yn y nefoedd. Meddyliwch sut wnaeth ddioddau'r holl wrthwynebiad gan bechaduriaid. Wnewch chi wedyn ddim colli plwc a di-galoni. Wedi'r gwbl, da chi ddim eto wedi gorfod colli gwaed wrth wneud safiad yn erbyn pechod. Ydych chi wedi anghofio anogaeth Duw i chi fel plant? Fy mhlentyn, paid di-ystyru disgyblaeth yr arglwydd. Na thorri dy galon pan fydd yn dy gywiro di, achos mae'r arglwydd yn disgyblu'r rhai mae'n ei garu ac yn cosbi pob un o'i blant. Cymerwch y dioddau fel disgyblaeth. Mae Duw'n eich trin chi fel plant. Pwy glywed am blentyn sydd ddim yn cael ei ddisgyblu gan ei rieni? Os da chi ddim yn cael eich ddisgyblu, allwch chi ddim bod yn blant go iawn iddo. Pob plentyn wedi cael ei ddisgyblu rhywbryd. Pan oedd ein rhieni'n yn disgyblu ni, roeddan ni wedi parchu nhw. Felly, oni ddylem ni wrando fwy fyth ar ein tad ysbrydol i ni gael byw. Roedd ein rhieni'n disgyblu ni dros dro fel roeddan nhw'n gweld orau. Ond mae disgyblaeth Duw yn siŵr o wneud lles i ni bob amser i'n gwneud ni'n debycach iddo fe ei hun. Dydy disgyblaeth byth yn bleserus ar y pryd, mae'n boenus. Ond yn nes ymlaen, da ni'n gweld ei fod yn beth da, ac mae'r rhai sydd wedi dysgu drwyddo yn dod yn bobl sy'n gwneud beth sy'n iawn ac yn profi heddwch dwfn. Felly, peidiwch gollwng gafael. Safwch ar eich traed yn gadar, cerddwch yn syth yn eich blaenau. Wedyn bydd yr rhai sy'n gloff yn cryfhau ac yn eich dilyn yn lle syrthio ar fin y ffordd. A da ni'n diolch i Dduw am ei air. Y Daith, 6 bregeth, a atgoffa chi o beth da ni wedi bod yn wneud. Bregeth gyntaf, taith Abraham, ac yn y Daith dod i adnabod Duw yn well, dysgu fod Duw yn cynnal, dod i adnabod ein hunain yn well, dod i adnabod yn gilydd yn well. Y Daith, yr ail bregeth, taith Iesu yn Lug 8, Iesu yn teithio o gwmpas, yn cyhoeddi'r newydd da am Dduw yn teyrnasu, yn iachau pobl ac yn cynorthwyo rhai mewn angen. Y Daith 3, y Daith i mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau, ymddygiad Iesu ac ymateb dorf. Y Daith 4 oedd y ddau yn cerdded i y maes yn drist a di-galon. Person arbennig yn ymuno yn esbonio am y Meseia ac ar dorri'r bara. Dyma nhw'n dod i adnabod Iesu Grist a'i fod yn fyw. Yr wythnos dwytha, 5 daith, taith Saul, yr erlidiwr, yr un oedd yn erlid pobl y ffordd, yn teithio 140 o filltiroedd i Ddamascus
i ddal, arestio a charcharu'r Cristnogion ma'n greu trafferth, ond fe ddaliwyd fe arestiwyd o ar y ffordd gan Iesu Grist, ac fe ddaeth i ffydd a chyflawni gwaith rhyfeddol. Dyna'r pump. Maen nhw gyd ar y we, maen nhw ar podcast, fedrwch chi gwrando nhw lawrlwytho nhw'n y fan honno. Maen nhw hefyd ar YouTube mewn plygell, dwi wedi dysgu gair newydd, ffeil, plygell y daith. Wedyn fedrwch chi i gwylio a gwrando arnyn nhw. Ac hefyd ar SoundCloud, felly maen nhw mewn 3 man. Ar y teithiau yma i gyd, da ni'n gweld rhywbeth yn digwydd yn mywydau pobl. Dydy pobl ddim rhan fath ar ddechrau'r daith, a maen nhw ar ddiwedd y daith. Mae Duw yn ymyrryd yn ei bywyd, drwy'r arglwydd Iesu mae Duw yn ymyrryd yn ei bywyd, a maen nhw'n cael ei newid mewn rhyw ffordd neu gilydd. Ac fel hyn mae Duw, fel hyn mae'r arglwydd Iesu, fel hyn mae'r Ysbryd Glân. Dydy dilyn Iesu ddim yn gadael ni rhan fath ag odda ni cyn dechrau y daith gyda fo. Mae'n y newid ni, a mae o'n broses sydd yn parhau drwy gydol yn bywyd deiarol. Mae Duw yn gweithio, mae Duw yn siarad, mae Duw yn herio, mae Duw yn disgyblu fel oedd Hebreaid yn dweud. A heddiw, y 6edd daith ydy Pererin wyf. Ac felly dwi'n troi i feddwl am sut mae hyn yn berthnasol i ni fel Cristnogion, fel pobl sydd ar y daith, i ni fel eglwys neu aelodau mewn eglwys. Be mae hyn yn ei olygu yn y perthynas ni gyda Duw a chyda'n gilydd. Mae'r rhai o'na chi'n cofio aelod hynod oedd ganddo ni yn Ebenezer, sef Eilfwyn Western. Rhai ddim yn cofio Eilfwyn, ond mi oedd hi'n dipyn o gymeriad. Fe oedd hi farw yn 2009. Ac erbyn hyn, mi fysa hi yn 106 oed. Mi oedd Eilfwyn yn dod o Patagonia, wedi geni ym Patagonia. Ac oedd hi'n dda yn dweud stori ac yn siaradus iawn pam oeddech chi yn mynd i ymweld â hi yn Llandaf. A yn 1996, ath ei thad hi D.D. Walters, sy'n ar ôl y diwygiad mawr yma yng Nghymru, draw i fod yn weinidog ar yr eglwysi Cymraeg ym Patagonia. A yno ganwyd Eilfwyn a'i brawd Geraint. A mi oedd ganddi 2 stori arbennig oedd i ni adrodd. Nes i glywed y 2 stori yma lawer i dro dros y blynyddoedd. Yr un cyntaf oedd pan nath ei thad i Patagonia, nath o brynu ceffyl. Cos dyna'r unig ffordd oedd ganddo fo i deithio. Wrach bod yr eglwysi wedi prynu ceffyl iddo fo i fynd i fugeilio ac yn y blaen. Ond mi oedd yna broblem efo'r ceffyl yma. Oherwydd mi oedd y ceffyl yn stopio tu allan i bob tŷ tafarn yn y wladfa. Ac ym 1996, yn y cyfnod ymneilltuol hwnnw, a pwyslais ar ddirwest, doedd o ddim yn beth da i geffyl D.D. Walters stopio tu allan i'r tafarndai. Ond mi oedd y ceffyl yn styfnig yn gwneud hyn yn ystod y blynyddoedd cyntaf. Ond mi oedd Eilfwyn yn dweud hefo gwen ar ei wyneb. Ond pan nath tada, dyna ni'n galw ei thad, pan nath tada orffen, mi oedd y ceffyl yn stopio tu allan i bob capel oedd yn y wladfa. A mae'r 2 stori'n ymwneud â teithio. Allwn ni fynd ar ôl hwnna fel disgrifiad o daith ysbrydol yn gallwn. Ond yr ail stori oedd hi yn ei adrodd yn aml oedd hanes i mama oedd hi'n galw ei mam. Oedd mama yn dod o Gaerfyrddin ac yn aelod yn eglwys priordy Caerfyrddin.
A cyn i David Deyrn Walters fynd draw i'r wladfa, nath o ddyweddio hefo mam Eilfwyn. O Didi Walters yn dod o Cribin, fel mae un ohonoch chi'n gwybod yn iawn. Yn un o 30 o blant, falla, sydd allan yn rhywle. A dyma hi'n aros ar ôl am chydig, ar ôl i Didi Walters fynd draw. Ac ar ôl hir a hwyr, dyma hi yn mynd ar ei saith, mewn llong, oedd yn cymryd oes, draw i Buenos Aires, ar ei phen ei hun fel merch ifanc. Ac yna teithio o Buenos Aires i fyny'r gogledd i y wladfa, i Gaiman, a llefydd sydd efo darluniau rhamantus i mi yn y fan honno. Cyn iddi fynd, dyma eglwys priordy yn ei anrhegu hi hefo llyfr. A'r llyfr gafodd hi oedd Daith Pererin gan John Bunyan, cyfeithiad o Pilgrim's Progress gan y Puritan John Bunyan. A mi gadwodd i mam y llyfr hwnnw yr holl ffordd i'r wladfa, a dod â'r llyfr yn ôl i Gymru. A gafodd Eilwyn Westyn y fraint o gyflwyno y gyfrol yn ôl i eglwys priordy ar ddiwedd i hoes. Ond mae llyfr y Daith Pererin yn arbennig, oherwydd be mae John Bunyan yn ei wneud, ydy disgrifio bywyd y Cristion fel taith Cristion ydy'r prif gymeriad yn y llyfr. A mae o'n mynd trwy wahanol brofiadau, a mae'n dod wyneb yn wyneb a wahanol gymeriadau. Rhai yn rhannu'r efengyl ar newyddion da am Iesu. Mae o'n dod i ffydd ac i argyhoeddiad, a wedyn mae yna heriau gwahanol yn ei fywyd o, wrth iddo fo drio byw fel dilynwr a disgybl i'r arglwydd Iesu Grist. Mae Vanity Fair a rhyw bethau felly yn ei demptio fo a bob math o bobl. A mae Cristnogion drwy'r canrifodd wedi cydio am y darlun yma o fywyd Cristnogol fel taith. Williams Pantycelyn hefo'i gerdd hir Theo Memphis yn debyg iawn i'r syniad yn Daith Pererin, lle mae yna gannoedd ar gannoedd o benillion am Theo Memphis a'r hyn sydd yn digwydd yn ei fywyd. A dwi'n credu fod o werthfawr i nina hefyd fel pobl Iesu Grist i ystyried yn bywyd fel taith, lle mae amrywiol brofiadau'n dod i'n rhannu, lle da ni yn teithio hefo yn gilydd, lle nad ydy pawb ohona ni yn yr un man ar y daith. A bod rhaid ni sylweddoli ac ystyried hynny wrth i ni deithio taith ysbrydol fel eglwys gyda'n gilydd. Mae rhai ohono ni hefo diddordeb mewn Cristnogaeth ac yn gweld harddwch yr arglwydd Iesu, ond ddim wedi gwneud commitment i'r arglwydd Iesu. Mae rhai ohono ni yn ifanc yn y ffydd ac yn ddibrofiad. Mae rhai ohono ni wedi credu ers blynyddoedd ac wedi wynebu bob math o sefyllfaoedd. A drwy ryfedd wyrth, da ni dal yma yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Mae rhai ohono ni hefo ffydd sydd yn gwegian y dyddiau yma. Diolch mor gry a mae o wedi bod. Mae rhai ohono ni'n cael dyddiau da yn ysbrydol, a mae'n ffydd ni yn gadarn. Ond trwy'r cwbl, da ni'n teithio gyda'n gilydd ar y daith, bod ni mewn mannau gwahanol ar yn taith ysbrydol. A mae ansawdd y daith yn amrywio, dydy. Pan da chi'n mynd ar feic, da chi'n sylweddoli bod yna elldydd. Mynd yn y car, da chi brin yn sylwi ar dyle a'r elldydd. Ond pan da chi'n mynd ar feic, da chi'n sylweddoli bod yna elldydd hyd yn oed yng Nghaerdydd. Ac yn y bywydau, mae yna rywia serth yn dod. Lle mae byw yn galed, lle mae arddel ffydd yn gymleth, lle mae dilyn Iesu Grist yn mynd yn anos neu anoddach. A weithiau mae yna oriwired, fel ydyn nhw'n dweud, o lawr yr allt,
lle mae dilyn Iesu'n rhwydd, lle mae addoli yn dod yn naturiol yn y cyfnod hwnnw. Ac ar y daith yma o fewn i eglwys, da ni'n parhau i fod gyda'n gilydd. Dydy hyn ddim yn deithrio ni oddi wrth i gilydd, yn gilydd. Diolch yn torri cysylltiad rhyngo ni, ond mae'n rhan o brofiadau byw fel dilynwyr i'r arglwydd Iesu Grist. Ga i jyst deud 3 pheth yn sydyn, mae amser yn ynghiro fi. Mewn 5 munud. Na i grynhoi o. Os da chi eisiau'r copi ysgrifenedig ar y diwedd, fydd yn fwy manwl na beth dwi'n mynd i ddeud. Mae yna un ar gael yma yma. Peth cyntaf, ar yn taith, da ni'n cerdded gyda Iesu. Mae'n adnodau allwn ni gyfeirio atyn nhw Meibl William Morgan sydd yn sôn rhodiwch yn yr arglwydd. Dydyn nhw ddim yn y Beibl Cymraeg newydd. Ydyn nhw'n Beibl Dydnaid? Diolch garfon ni'n cofio. Ond maen nhw'n Beibl William Morgan. Cerddwch efo Iesu Grist. Ac yn y bywyd Cristnogol, mae hwn i fod yn brofiad i ni fel disgyblion i'r Iesu. Mae Iesu Grist yn arglwydd, yn waredwr, wedi atgyfodi, mae o'n fyw, mae'n bran o'n profiad ni, nid yn y gorffennol, ond yn yn presennol ni hefyd. A da ni'n gallu cael perthynas efo Iesu Grist. Yr mae'n fyw heddiw yma. A da ni'n cerdded ar daith bywyd, byth ar yn penna'n hunan, falla bod ni'n teimlo'n unig am bell dro, ond cofiwch bob amser fod yr arglwydd Iesu Grist gyda chi. A mae Iesu'n addo hyn yn dydi. Yn awr, rwy fi gyda chi bob amser hyd diwedd amser. Ar y daith, mae'r Iesu'n cerdded. Ni all y byd ei dderbyn ef am nad, yr ysbryd glân ydi hwn, am nad yw'r byd yn ei weld, yr ydy chwi yn ei adnabod, oherwydd gyda chwi yma'n aros ac yno chwi y byd. Mae'r ysbryd glân hefo ni ar y daith. Falla bod ni ar yn penna'n hunan, ond da ni byth yn unig fel pobl Iesu Grist, oherwydd da ni'n cerdded hefo Duw, tad mab ac ysbryd glân, a mae o gyda ni. A dyna pam nes i ddarllen o Hebreaid 2. Am hynny gan fod cymaint torm o dystion o'n gwmpas, bwrw ymaith bob rhwystyr, rhedeg yr yrfa, heb ddiffygio, cadw i'n golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Mae gallu bod yn galad ar y ras, yn y bywyd, yn y daith. Mae ffydd yn gallu bod yn ansicr. Cadwch eich golwg ar Iesu Grist. Mae o yma, mae o gyda ni nawr a hyd byth. Ac wrth gwrs wrth gerdded gyda'r Iesu, da ni'n ei ddilyn o hefyd dydan. Deuwch ar fôl i ddwedodd yr Iesu. Mae hyn yn arwain ac yn dangos i ni y ffordd i fyw. Bod ni'n dilyn Iesu Grist, bod ni'n dysgu o eiriau'r arglwydd Iesu Grist, bod o'n dangos y ffordd i ni fel o'n i'n trio dangos i'r plant drwy air. Cos weithiau, da ni'n gwybod pa gyfeiriad i fynd. Da ni'n gwybod beth i'w wneud. Dilynwch yr arglwydd Iesu ar y daith, a gewch chi ddim o'ch lle. Dwi'n cofio yn y ddiau feinctid mynd i wersyll yr urdd glan llyn i aros am wythnos. A mi am na dripiau mynd am bell dro o wersyll yr urdd. Ac un o'r tripiau, wrth gwrs, oedd mynd i gopa yr Wyddfa. Ac oedden ni yng Nglanllyn, Llanuwchlyn Bala, rhwng y ddau le. Oedd ni'n braf ac yn heulog fel bora yma. A dyma criw ohono ni'n cychwyn ar yn taith draw i Laberis a dechrau dringo'r mynydd. Ac wrth i ni dringo neu cerdded, dyma'r tywydd yn cau amdana ni. A oedden ni'n hyn, da chi'n bod, oedden ni'n 5-6 dosbarth. Ac oedden ni yn mynd ar hyd llwybr y grib goch. Dwi wedi bod nifer o weithiau fyny'r Wyddfa i ddweud y gwir. A mae hwnnw'n lwybr cul, caregog, digon anodd, ond mi oedd yr arweinydd o'n blaena ni yn berson profiadol iawn.
A dyma fo'n troi ata ni wrth i'r cymyla a'r glaw man gau amdana ni a dweud, gwrandwch, gnewch yn siŵr bod chi'n dilyn y person sydd o'ch blaen chi. Peidiwch colli golwg ar y person sydd o'ch blaen chi. A fi fydd reit ar y blaen, a mae yna rhywun arall reit yng nghefn. Dydwch bod yna rhyw 10 ohona ni. A dyna oedd ei gyngor i ni ar y grib goch yn y niwl trwchus yma. Ac felly efo'r Iesu'n de, peidiwch byth â colli golwg ar yr Iesu wrth i ni ddilyn o. Os da ni'n mynd yn rhy bell oddi wrtho fo, da ni'n colli'r ffordd yn niwl yr oes a'r bywyd presennol hwn. Dilynwch Iesu Grist yn agos a peidiwch â gadael I fwlch ymddangos. Chollodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth dy ganlyn erioed. Chi'n gwybod beth dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd I stopio yn y fan yna. Cos mae gen I ddigon I ddeud, a swn i'n hoffi rhannu beth dwi wedi baratoi hefo chi. A dod yn ôl wrach mewn 2 wythnos ar gyfer ail hanner y chweched-daith. Da chi'n hapus efo hynny? Na ni'n neud hynny. So os da chi eisiau clywed y gweddill, dowch nôl, bydd cynnan Sul nesa, cymwrth Cristnogol Sul wedyn. Dwi'n siŵr os dwi'n rhydd Sul wedyn. Ta waith, ddoi nôl oherwydd dwi isio gorffan y gyfres yma hefo chi. Dilynwch Iesu Grist yn ystod yr wythnos yma a peidiwch â cholli golwg arno fo yn niwl yr oes fodern. Er mwyn I enw, amen. Y Daith.